is as Conamara me, as gailtacht Conamara, ballabeg tuaiche béla dangan, itá sitse email chun in ród. An tachan na rugúg sa tógu mise tá sé email an chun díadach le him an na farige, agus a breanú síos díadach ar Ilan áran, agus na a breanim siúim tá lets mór agus Ilan garamna, agus servam tá cúna linge agus an chearún rua. Cean go na hátachaí isteis ar dain, mar dúirt na is baile anbheg atá antá siopa amháin agus techa fosta. Rá ach tábharne agus tá cean go na gadchórsaí isteise in éirin hart míle siar bórhhaim gadchórs annach bheáin, te an daine tá ancháil ar an gadchórs áiritin, te an gadferí ar fud na héireann, ó cheantar ar fud na héireann leis an gáilchórs imirt tá sé i ríiste am na farige ar nó mar tá náige ar timpplarin in sin a breanú trasta an chun ar rasmach áte tá fíor staúil freisin ar nó is an na chun na paragach péris, agus deirtar gur thug go leor go chinnarí éidirach na cás go cuairtar an bírsach na bhí sin na chonaíonn sin.